Sebelum saya dan ulun mulai, seperti biasa, jangan ada yang bependeran, dengarakan baik-baik, jangan ada yang merokok, lakiannya di luar. Dengarakan telinganya baik-baik. Ya kah? Ulun baik padahalnya orang penyarikan kah, liatakannya aja. Berarti nang madahi itu dasar jua. Nang madahi merasa. Ya kah? Ya bujuran. Nah, macam nang tampar nih. Apa nang muntai nih? Ya kah? Nah, dengarakan. Nah, jam berapa ini? Jam 9.30 lewat 15 menit. Panas banar nah. Kipas anginnya kurang. Ya kata om bawa dari rumah. Ada gaya aja jilang, gaya aja. Ya bujuran. Ayo dah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. الحمد لله الذي جعل الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وصحبه أهل الصدق والمجد والوفاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. قال الإمام البوصيري رحمه الله تعالى في قصيدة البردة: وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم. أما بعد. آبائنا الكرام، معاشر الحبائب, para zuriatnya Rasulullah, anak cucu baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah, dengan kehadiran para habaib di majelis ini, ini akan menjadi penyebab turunnya rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Apalagi kita tergolong orang-orang yang mencintai mereka daripada para zuriat-zuriat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadir di hadapan kita, masya Allah, banyak sekali para habaib, mungkin sekitar 20 orang, cuma yang hadir betujuh aja. Ini kisahnya benar ya. Al Habib, astagfirullah, kada ingat lagi ulun. Al Habib Faisal Al Kaf dari Banjarmasin. Al Habib Muhammad Baharun. Hah? Tahu eh? Al Habib Muhammad dari mana? Al Habib Muhammad Hinduan ya. Habib Muhammad ini sebenarnya kambing pulang ini dihitung ya. Habib Muhammad Al Hinduan. Ya, ini Al Habib Alwi Jamalul Lail. Al Habib Ahmad Al Mutahhar. Anu tahu eh? Al Munawar. Beliau ni menjual pigora apa eh? Jualan pigora Habib. Nah, bagus, ya kan? Jam pigora sini kalau pina handak nukar-nukar pian pigora jam ada bisi. Tapi lain jam rusak lah. Jam hidup. Ada jual sidin. Ya kah? Banyak pian munnya handak migurai gambar-gambar Habib, gambar ulun kah? Lawan sidin. Ya kah? Apa jangan? Madahakan gambar ulun jangan berarti. Ini Al Habib Muammar Gaddafi Al Madihi dari Singapura. Bujur ya. Singapura, singgah di dapur. Al Habib Umar Al-Kaf dari Brunei. Brunei Martapura. Ya, Al Habib Muhammad Al Habsyi itu dari Gang Karya Martapura jua. Masya Allah, luar biasa. Banyak sekali. Ada lagi Habib Tani lain. Ada Habib Haji Tani itu. Ya, dan para habaib yang lainnya, para guru-guru agama, para ustaz, para kiai, pimpinan majelis taklim, apa tadi? Majelis taklim apa tadi? Miftahul Anwar. Masya Allah, banyak sekali guru nih, guru Guru Sulaiman, kada tahu ngarannya, bahapal ya. Ya kan? Guru Sulaiman, SAG, ya kan? Eh, barang eh. Kenapa tertawa? Ada guru siapa lagi? Ini haji elektronik nih. Pinandu ulun nih. Menyewakan sound system tadi. Ya kan? Jangan-jangan sound system di sini nih. Ya kan? Orang bagus suaranya, Pak Haji. Nah, dikit-dikit. Ada wayahnya, Pak Haji, punya buhannya madahi tadi. Ya kan? Pak Haji Hanapi. Ya kan? Eh, tahu eh? Ya, itu nanti suruh tahu. Belum habis ini suruh ngikut. Orang suruh makan tisu orang habis. Ya kan? Hadirin wal hadirat, pejabat-pejabat pemerintah, yaitu Menteri Keuangan, ya. Menteri Kehujanan, Menteri Kepanasan, Menteri Keringetan. Bapak ini panas benar. Dan menteri-menterian berataan, ya kan, pembakal, kepala desa, sama aja. Pak Camat, Camut, ya kan, RT, RW, ada kah? Ada berataan, mudahan ada. Yang kada ada jangan dipilih lagi. Paham kah? Ada bakal kah? Kada mau hadir diundang tetangga, jangan dipilih lagi. Ngapa lagi kampung benar aja. Buang timbai ke sungai ke sana, pakai jua. Punya mati jangan datangi. Ya, itu kada bujur jua tahu eh. Punya sarik merasa tuh. Ya kan? Nah, hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak pernah putus-putus kita sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk selalu mengungkapkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena sampai saat ini, sampai detik ini, kita bisa hadir, duduk bermuwajahah satu dengan yang lain, walaupun berbeda suku, walaupun berbeda bahasa, tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala mengumpulkan kita dengan satu keyakinan, yaitu yakin bahwa kita insya Allah tidak keluar dari tempat yang mulia ini terkecuali segala dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan segala amal ibadah kita diterima Allah, segala hajat-hajat kita dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekarang ini banyak orang yang bisa memberi contoh, tapi sulit orang yang bisa dijadikan contoh. Paham? Darapan. Ya kan? Banyak, sekali lagi, darangan telinganya. Nah, catat baik-baik. Banyak orang yang bisa memberi contoh, tapi sedikit orang yang bisa dijadikan contoh. Paham? Ulangi lagi kah? Hah? Ulangi lagi? Hah? Ini biar pian bulik ke rumah yang dibawa ilmu yang manfaat. Bukan yang sudah nganga-nganga aja, duduk-duduk di sini, makan bulik, minum bulik. Munnya makan bulik, minum bulik, guring bulik, sama lawan sapi. Kan tahu sapi lah? Tahu ada? Patuh kah? Mau. Banyak orang yang bisa memberi contoh, tapi sulit orang yang bisa dijadikan contoh. Contohnya apa, Bib? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah seorang yang sangat mulia. Rasulullah basyarun la kal basyar. Manusia, tetapi bukan seperti manusia pada umumnya. Ya kan? Kenapa, Bib? Karena Rasulullah bisa memberi contoh yang baik kepada kita. Orang-orang soleh, orang-orang ahli ibadah bisa memberi contoh yang baik kepada kita. Kita belum tentu bisa memberi contoh yang baik kepada mereka. Orang-orang yang soleh. Paham? Paham? Kenapa, Bib? Karena sudah memang lain. Lain apa, Bib? Lain akhlak mereka, masya Allah. Orang-orang yang soleh, ahli ibadah. Perbuatan mereka luar biasa. Sedekah mereka, masya Allah. Kita, Bang, kadang-kadang, kadang-kadang, kadang-kadang apa, Bib? Ya kadang-kadang, Bang. Ya kan? Kalau orang soleh itu sholatnya, sembahyangnya sampai tengah malam, ibadah tahajud, kita bangun jua tengah malam, bedom. Kadang-kadang bangun tengah malam bakamih, guring pulang. Ada jua. Buhan mana, Bib? Buhan Amuntai. Ini apa ngarannya nih? Hah? Kutai Darat. Kutai, ujungnya Habib mana? Habib ini kenal. Buhan Kutai Darat. Ya lah. Nah, Kutai Kecil. Nah, ini yang bujur. Nah, Habib ini kada meyakinkan. Ya lah. Nah, Rasulullah guring, kita guring jua. Bujur. Tapi guringnya Rasulullah lawan kita lah lain. Nah, guringnya Rasulullah itu, Pak, ya kah, hakikatnya tuh Rasulullah guring, tapi kada. Ada kita napa, munnya guring, guring bujuran sampai ngorok. Mengaruh gawian, guring aja. Ya lah, orang soleh pun kaya itu jua. Mereka tuh guring, kita guring jua. Ya lah, orang soleh. Cuma guringnya orang soleh lawan kita lain bae. Makannya orang soleh lawan kita lain, makannya Rasulullah lawan kita lain. Ya kah, orang-orang soleh itu kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jua beliau napa, Bib, makannya sedikit banar. Kalau kita, Bang Bib, sedikit-sedikit makan. Ya lah. Ya lah. Rasulullah tuh sedikit makannya. Nabi tuh guringnya sedikit. Ada kita, Bang Bib, sedikit-sedikit guring. Jadi lain. Jadi banyak orang sekarang ini yang bisa memberi contoh, tapi sulit orang yang bisa dijadikan contoh. Sekedar memberi contoh aja. Tapi napa? Rasulullah itu, Pak, kalau sidin berdakwah, Nabi sallallahu alaihi wasallam berceramah tentang sedekah, sebelum ceramah Rasulullah tuh bersedekah dulu. Ya lah, ada kita kada bersedekah tapi pengen dipuji orang. Itu kita dah. Ya kan? Gimana Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari? Beliau orang yang ahli ibadah. Beliau yang orang yang soleh. Kenapa dikatakan soleh? Mendahulukan Allah daripada yang lain. Itu soleh ngarannya. Makanya rancak dihauli acaranya. Kenapa, Bib? Ya kah? Supaya menjadi muhasabah lawan kita, introspeksi diri kita. Kaya apa mereka orang soleh? Kaya apa jua kita? Kenapa mereka dihormati orang? Kenapa mereka dimuliakan orang? Sampai meninggal pun kenapa ditahlili oleh orang, didoakan oleh orang? Padahal napa, Bib? Kita kada pernah kaya berjumpa lawan sidin. Batamu lawan sidin kada suah. Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari kada suah. Tapi kenapa? Rasa mahabbah, rasa cinta yang mendorong keinginan kita untuk mendoakan mereka orang-orang yang soleh, orang-orang yang ahli ibadah. Kenapa, Bib? Kita pengen seperti mereka. Ma'at fi bariyah kamahum. Pengen seperti mereka orang-orang yang soleh. Kenapa beliau dihormati orang sampai meninggal pun orang yang melawat banyak? Kenapa sebabnya? Soleh, ahli ibadah. Itu ngarannya orang yang hebat. Ya lah, orang hebat tuh baik bukan karena bisa terbang. Kada. Superman bisa terbang. Superman tuh, Superboy bisa terbang. Berarti Superman tuh hebat lah? Kada. Ini terbangnya dustaan bener ya. Dustain itu. Ya kan? Napa jua jadi Superman? Superman tuh baik dibunguli orang, pian tahu lah. Superman itu selawarnya aja di luar. Selawar dalam di luar. Mandak selawar dalam di luar. Superman itu. Ya kan? Nah, Al-Imam Abu Yazid Al-Bustami, beliau mengatakan, pian munnya handak tahu jar sidin orang tuh soleh kadanya, lihatnya gawiannya napa hari-hari. Munnya bedom gawian di pos, tuh lain soleh ngarannya. Ya kan? Mengadu ayam, tuh lain soleh. Ya kan? Bejudi, katuju marentankan duit, tuh lain soleh ngarannya. Orang soleh ini bakal kada mau di harta, harta yang datang lawan sidin, tuh orang soleh tuh. Ya kan? Makanya rezekinya tuh sudah dijamin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka orang-orang yang soleh. Kita, Bang Beb, bah, kebanyakan dosa, kebanyakan maksiat kepada Allah. Ketika hadir haul yang dibawa bulik ke rumah, kada ada napa-napa lagi. Ya kan? Orang cinta tuh, Pak, lawan orang soleh, orang sayang tuh bukan karena salaman, barabut, bafoto, diandak foto. Kada. Ini dari hati yang bujur-bujur. Paham? Dari hati nang bujur-bujur menyanak cinta itu. Ada satu mereka daripada ulama mengatakan, pian kalunya cinta bujur-bujur orang soleh, bujur-bujur dari hati, ikhlas karena Allah, pian jadi wali. Mahabbatus salihin wa anta minhum. Cinta lawan orang soleh, sayang lawan orang soleh, kita menjadi orang soleh. Ini kadang-kadang kita cinta di mulut banar ai. Sayang, sayang. Ya kah, bahimat, kada kisah lagi. Wah, kada kisah lagi ulun ni sayang banar lawan pian, mun cinta banar. Di belakang menyambati. Ada jua nang kaya itu. Di mana, Beb? Amun tai. Ya lah. Wajar. Ada nang kaya itu, baik. Ada di belakang menyambati. Banyak kaya itu. Cintanya tuh di muka aja. Cinta tuh keramput. Kada dari hati, kada. Ya kah? Di mulut banar ai. Lain di mulut, lain di hati. Lagunya Rhoma Irama. Ya lah, bujur lah. Bujur lah. Harapan. Apalagi ngopi habang. Anak buah Megawati. Ayo aja, ayo, ayo, madahi. Ke belakang madahi. Orang mau cinta bujur-bujur, sayang bujur-bujur, masya Allah. Coba lihat Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah ini, Pak, sayangnya lawan Rasul sallallahu alaihi wasallam, beliau luar biasa. Ketika hendak meninggal dunia, ketika sakaratul maut, istrinya menjerit, "Wah husna," alangkah sedihnya, alangkah susahnya penderitaan Bilal. Lalu Bilal pun menjawab, "Wa gharbah, ghadan alqal ahibbah, Muhammadan wa hizbah." Sungguh sangat senangnya aku saat ini, karena tidak lama lagi aku akan berjumpa dengan kekasihku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Senang ketika akan hendak meninggal dunia karena akan berjumpa dengan kekasihnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itu mereka orang soleh. Ya, kada ada mikirkan nang urusan kaya apa ulun ini begini, kaya apa ulun ini begitu, kaya apa ulun meninggalkan harta yang banyak kepada anak cucu. Kada ada. Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, beliau meninggal dunia, kada meninggalkan rumah yang mewah, kada meninggalkan kendaraan yang bagus, yang larang, kada. Yang ditinggalkan kepada anak cucunya semuanya akhlakul karimah, akhlak-akhlak yang dipakai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adalah kita kaya itu? Mun kita meninggal, kira-kira meninggalkan apa? Hah? Rumah nang harat? Hah? Hutang? Hah? Meninggal nak, abah meninggal, hutang abah bayarilah. Inggih, jar. Rumah abahnya dijual. Ada jua ini, Pak. Kadang-kadang, Pak, biar kadang-kadang ni ada jua nang kaya ini, Pak. Abahnya meninggal, abahnya meninggal. Ya kah? Bakalahi. Mamanya disariki, mamanya dikalahi. Ada jua nang kaya itu. Urusan apa? Harta. Kadang-kadang orang tuanya, kuitannya diusir. Diusir. Ya Allah, naudzubillah min dzalik. Kaya apa kita ni hidup mendapat keberkahan? Ya lah, Syekh Umar Arsyad tu kenapa jadi mulia? Karena doa kuitannya. Guru Sekumpul kenapa jadi mulia? Karena dorongan doa daripada kuitannya. Ya lah, bujur lah. Hah, bujur. Tu menyambat zaman akhir tu, pian suah zaman akhir kada kah? Eh, dengar kan tampar nih. Di luar tu kada nyambung. Ya kan? Baca tu, dengarakan tu baik-baik tu. Coba lihat kenapa mereka tu jadi mulia. Karena doa kuitannya. Rasulullah ketika menikahkan Sayyidina Ali bin Abi Thalib dan Fatimah Zahra putrinya, beliau mengangkat tangan berdoa kepada Allah, "Allahumma akhrij minhuma katsiran thayyib." Ya Allah, keluarkan daripada keduanya, Sayyidina Ali bin Abi Thalib dan putriku Fatimah Zahra binti Rasul sallallahu alaihi wasallam, keturunan anak-anak yang soleh, ya Allah. Masya Allah. Ya, nang keluar Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, syabab ahlil jannah. Pemuka, pemuda ahli surga. Keluar Sayyidina Ali Zainal Abidin yang digelari As-Sajjad. Setiap hari beribadah, beramal, mengangkat karung ke punggungnya, isinya apa, Bib? Gandum. Setiap malam tidak ada satupun orang yang tahu membawa gandum. Setiap rumah fakir miskin diandaki gandum di rumahnya, Pak. Setiap malam tidak ada satupun yang tahu. Ketika Sayyidina Ali Zainal Abidin meninggal dunia, jenazahnya ketika hendak dimandikan, itu punggungnya bebekas. Ketuhukan, kerancakan, keseringan mengangkat karung setiap malam memberi makan fakir miskin yang ada di kampungnya. Masya Allah. Ada kita nang kaya itu? Hah? Maka handak jadi orang wali berataan? Hah? Sembahyang kada, napa handak jadi wali berataan? Ada nang kaya itu lah? Ada aja. Kita nyumbang masjid, nyumbang musala, nyumbang madrasah, 5.000 minta diumumakan. Haji Samsul bin Haji Jailani, 5.000 rupiah. Haji 5.000. Amun disuruh nyawer-nyawer dangdutan, karaoke, orkesan, berapa jadi julungnya? Bungul banar itu. Dasar bujur jua. Bujur lah? Nah, berarti banyak. Mun disuruh nyawer-nyawer orkesan dangdutan, babinian nang kada karuan, nang maulah bala musibah di kampung, berapa aja dijulung. Bujur. Ini tandanya napa, Bib? Pak, kita ni banyak dosa lawan Allah, banyak durhaka lawan Allah. Jangan mimpi kita ni handak masuk surga mun ibadah kita masih banyak maksiat kepada Allah. Al Habib Muhammad bin Alwi Al Maliki, orang yang ahli hadis, orang ahli ibadah, beliau mengatakan, "Al jannah mahi balas. Al jannah mahi balas. Surga kada gratis." Ini nang gawiannya bedong ngadu ayam hari-hari nang masuk surga. Wala muntai. Gawiannya bedong hari-hari, ngeramput hari-hari, gawiannya nang masuk surga. Berkaca lawan diri sorang, Pak, man arafa nafsahu arafa rabbahu. Kenalkan dirinya dulu. Hanyar kita kenal lawan Allah. Amun kita merasa banyak dosa, supan kepada Allah, supan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Supan kita, Pak, handak minta berdoa, supan lawan Rasulullah. Kebanyakan dosa, kebanyakan maksiat. Coba Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, zikirnya, salawatnya, mengajinya, lisanuhu ratban bi dzikrillah, lisannya basah karena zikir lawan Allah adalah menyambati orang. Kadada. Kita, Bang, hari-hari nyambati orang ja. Hari-hari tetangga disambati. Lenyak tetangga jadi tamai gambut. Sambati. Sorang napa? Pak, jangan menyambati orang. Amunnya kita masih merasa banyak dosa, maksiat lawan Allah, jangan nyambati orang. Dirinya sambat sorang. Apa baik ulun sambati orang, Beb? Jangan membahas orang kada baik. Amunnya pian disambati orang, jangan membalas orang kada baik. Pakai akhlaknya orang soleh, pakai akhlaknya Rasulullah. Tapi ketika di Taif dilempari, dilempari kotoran, dilempari batu, macam-macam, adalah Rasulullah membalas. Kadada. Kenapa? Karena akhlak. Itu orang hebat. Ya lah. Nah, ka'annahu wa huwa fardun fi jalalatihi fi askarin hina talqahu wa fi hasyami. Oh, Rasulullah itu manusia yang hebat, Pak. Manusia yang luar biasa, ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hebat di medan perang, hebat segala macam cara, itulah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini kita ini kadang-kadang sedikit-sedikit merasa hebat, sedikit-sedikit merasa hebat. Siti Aisyah radhiyallahu anha, beliau pernah ditanya, "Siapa orang hebat, wahai Siti Aisyah?" Orang yang hebat itu idza dhanna annahu musi'un. Orang yang hebat itu merasa dirinya jelek, menghargai dan menghormati orang lain. Itu orang hebat tuh. Makanya orang soleh itu kenapa jadi rumahnya sederhana, Habib? Kenapa jadi hidupnya nyaman, padahal rumahnya sederhana? Karena keyakinannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Junudun musayyadah, karena mempunyai hubungan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba lihat, ya kan? Kiai Haji Abdul Hamid Pasuruan. Ini Kiai Haji Abdul Hamid Pasuruan. Ada yang patuh kah? Nah, kalau benar ya, ulun jangan patuh. Apalagi muhang gawian ini. Muhang pikiran. Mungkin nyai. Ya kan? Kiai Hamid Pasuruan. Ini berapa? Panas berapa ini? Asli ada hidup aja. Mati kan? Mati lu aja hati apa sih rusak bandak sini. Tapi ulun mah bulik ya. Ditimbang jual Madura. Tiga rumah ulun tuh Madura aja. Awal ini ya, payu ini ya, 150 ini lumayan ya. Mau nambahi bensin benar. Ada bayar aja lah, bayar aja. Jadi telepon nih. Pak, gak ada orang nampar nih. Kiai Haji Abdul Hamid Pasuruan, ya kan? Beliau tuh, Pak, hidup sezaman dengan Kiai Haji Raden As'ad Samsul Arifin, Asam Bagus, Situbondo, Jawa Timur, Indonesia. Kenapa tawa? Ulu-ulu nih. Orang bener ujung-ujung. Nak mengganti tisu bener. Nah, hidup sezaman lawan Kiai Haji Raden As'ad Samsul Arifin Asam Bagus Situbondo. Pak, Bangil, Pasuruan, Pasuruan lawan Situbondo itu jarak mun ditempuh kira-kira sekitar 3 jam setengah, 4 jam. Nih, 3 jam setengah, 4 jam. Munnya naik mobil, munnya naik kendaraan, mungkin sekitar 5 jaman. Kenapa jadi lambat? Karena bensinnya nak habis. Karena, nah, amunnya bakunyung, 3 hari, 4 hari sampai. Bakunyung, tapi ke mana aja ada sungai kan ke sana. Lain di Martapura belarut sampai ke Amuntai. Ya kan? Karena mempunyai hubungan yang sangat luar biasa. Pak, ketika Kiai Hamid ini guring, beliau guring, guring bapajam. Punya orang guring pasti bapajam. Ada dalam jalak mah. Ya kah? Han, ketika Kiai Hamid ini guring, Kiai Hamid ini bermimpi bertemu lawan Kiai Haji Raden As'ad Syamsul Arifin, Asam Bagus, Situbondo. Masya Allah. Coba lihat hubungannya dia. Luar biasa. Ketika bermimpi, guring, ya kan? Kiai Haji Abdul Hamid Pasuruan bermimpi hendak bertemu, keinginan hatinya lawan Kiai Haji Raden As'ad Syamsul Arifin. Saat itu terbangun dari guringnya, subhanallah, dari rumahnya mengetok pintu, tok, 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 assalamualaikum, waalaikumsalam. Tahu-tahu dibuka lawang, yang datang siapa? Kiai Haji Raden As'ad Syamsul Arifin, Asam Bagus Situbondo. Masya Allah. Padahal jaraknya jauh, Pak. Ya kan? Pasuruan lawan Situbondo itu 3 jam setengah, 4 jam hanyar sampai. Masya Allah. Tapi hubungannya, hubungan hatinya yang sangat luar biasa, mengumpulkan mereka bukan saja di dunia, tapi di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juga Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Beliau itu orang yang hebat. Beliau itu sangat luar biasa. Biarpun hebat, biarpun luar biasa, kada pernah merasa dirinya hebat. Kada. Mun kita ni lain. Lain mereka, lain kita, lain orang soleh, lain kita. Amunnya merasa dituhakan di kampung aja sedikit, bah. Ya, munnya kadada ulun, bah, habis kampung ni. Ujar nih. Ujar. Nah, pian munnya kada kana ulun tu, ada jua lain kaytu, baik. Munnya ada acara-acara misalnya di kampung, wah, pinginnya apa iyanya. Tapi nang babender kada pernah menyumbang. Ada jua nang kaytu. Di mana, Bib? Di sini. Ulun bae pernah diundang orang. Ulun diundang orang. Yang mengundang ulun tu orang. Punya hantu, bukan. Jangan kan punya-punya. Ya kah? Ulun pernah diundang orang. Yang mengundang ulun tu orang. Nah, betul anak-anak. Itu sudah pahamnya berarti. Iya kah? Kada nyambung. Ini. Ya kan? Yang mengundang itu ulun itu orang. Orang itu nang mengundang ulun. Jadi ulun yang diundang. Pahamlah? Ulun diundang orang itu. Orang itu mengundang ulun. Jadi, ya jadi itu, Bang. Jadi, datang ulun ke acara. Acaranya jam berapa, Bib? Jam 3 sore. Datang ulun ke sana jam setengah 3. Kadada urang lalu. Datang. Acaranya sekalinya ganal banar. Tenda puluhan, halaman luas. Mun 5.000, 6.000 orang, insya Allah muat aja. Mun samut, 10.000 muat. Samut anu halus. Ya kan? Mun orang, kita kira 5.000, muat. Nah, duduk ulun di acara, datang pendahulunya. Ada guru datang batiga, badua di higa ulun. Oh, duduk ulun baik. Habib duduk, silakan. Alhamdulillah, terima kasih banyak hadir. Kada lawas duduk, panitia datang kepada ulun. Bib, assalamualaikum, Bib. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, Habib, alhamdulillah, Habib, pian datang. Masya Allah, senang kita, Bib, gembira, luar biasa. Bib, pian tahulah, jar. Ulun batakun kada, napa kada? Betul. Pian tahulah, Bib? Kada tahu aja, Bang. Santai, belum dipadahi lagi. Napa aja, Lon? Bib, pian tahulah, Bib? Ini, Bib, tenda, Bib. Yang banyak nih, Bib. Semuanya ulun, Bib, nang menyediakan. Oh. Wah. Bib, ada belum ada, Bib. Bib, pian tahulah, Bib? Ini, Bib, yang menyusun panitia, panitia seberataan, Bib, nang menyediakan kakalung apa semua, Bib, ulun, Bib, berataan. Oh, itu ah, itu. Gih, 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 gih. Dengarangan tu, Pak. Ini, Bib, semua lagi, insya Allah, Bib, bupati datang, Bib. Yang menghubungi ajudan bupati, ulun jua, Bib. Oh. Insya Allah, Bib, Kapolres semuanya datang, Bib. Alhamdulillah, Bib. Ulun punya hubungan dengan mereka, Bib. Alhamdulillah, masya Allah, ulun. Semuanya, Bib, nang menyediakan ulun. Oh, kaya itu, Pak. Ulun baik, ulun di mana dari gitu. Ulun ni kan Alabiu jua asalnya. Cuma lahirnya di Jawa. Nah, ulun di mana gitu. Hadang lo ulun. Jadi ini yang menyediakan berataan pian lah. Inggih, Bib. Sabarataan, Bib, ulun. Oh, jadinya ulun batakun lawan pian. Ulun mendengar kabar, ujar orang kampung sini, amunnya ada pengajian, kendaraan orang rancak hilang. Jadi sidin apa? Beb, munnya kendaraan hilang, itu lain ulunnya. Munnya, paham kada lah? Amunnya kendaraan hilang, lain ulun. Tadi kepada ulun tarus. Ini ulun, Beb, ini ulun, itu ulun, ini ulun. Ulun takun nih, mun kendaraan hilang, rancak ya ulun di sini, orang madahi. Orang madahi di sini kendaraan rancak hilang. Kendaraan hilang di sini dipadahi orang. Dipadahi. Ini kisahnya. Nah, kalau menjawab apa? Amun kendaraan Beb hilang, lain ulunnya. Nah, langsung dia menjawab. Artinya apa? Pak, jangan pernah berpiragah, jangan merasa dirinya bujur, jangan merasa dirinya hebat. Yang hebat itu Allah. Yang hebat itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang bujur itu Allah, yang bujur itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan pernah merasa hebat. Setinggi apa pun pangkat kita, jabatan kita di hadapan Allah, itu hanya sementara hidup di dunia, Pak. Apa pun pangkat kita, apa pun yang kita miliki, semua itu hanyalah sementara kita hidup di dunia. Wa kulluhum min Rasulillahi multamisun gharfan minal bahri aw rasyfan minad diyami. Semua yang ada di muka bumi ini numpang kepada Rasulullah, Pak. Apa gunanya kita jabatan? Apa gunanya prestasi? Apa gunanya itu semua? Kalau kita banyak maksiat kepada Allah, kita banyak durhaka kepada Allah, tanpa kita cinta dengan orang-orang soleh. Ada artinya, Pak. Ya, biar hebat, biar napa aja, penyarikan kah di kampung, merasa jago kah di kampung, sedikit-sedikit main lading, sedikit-sedikit nang bunuh orang, sedikit-sedikit nang menampar orang. Nah, lihati aja. Nah, 60, 70 umur bisa mati. Mati jua. Kadang-kadang kada sampai umur situ, mati. Keluar dari rumah dirujuk truk, mati. Nah, makanya munnya ada orang labih merasa jago di kampung, merasa biannya di kampung, amunnya mati jangan didatangi. Didatangi aja suruh ngubur sorang. Ongol mana itu? Ya, merasa biannya, merasa hebat. Ya kan, sedikit-sedikit minta dimuliakan oleh orang, sedikit-sedikit minta dihargai orang. Duduk, amunnya duduk di belakang sarik. Ada jua nang kaya itu, baik. Sorang ditokohkan di masyarakat misalnya nih, jadi kiai, jadi ustad, jadi ulama, duduk di belakang, kada disuruh orang ka muka, sarik. Guru napa itu? Jangan. Kita duduk di mana kah? Duduk di mana kah? Ini nang melihat Allah. Nang menyaksikan Allah, bukan manusia. Allah yang bisa mengukur kaya apa hati kita nih kepada Allah, ikhlasnya kepada Allah. Allah semua. Ini munnya kada ada di muka sarik banar. Mama ini kurang ajar kan. Udah ini tahu lah kurang ajar, di bukan banyak orang pesantren di mana-mana. Duduk orang di belakang aja. Jangan. Jangan itu, jangan minta dimuliakan oleh manusia, tapi minta dimuliakan oleh Allah, minta dimuliakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini karena kemuliaan itu milik Allah, kemuliaan itu milik Rasulullah. Kita hidup ini jadi umatnya Rasulullah. Bi akramir rusli kunna akramal umami. Karena sebab kemuliaannya Rasulullah, kita umat Nabi menjadi mulia. Nabi Musa itu pengen jadi umatnya Rasulullah. Nabi Musa, kita mulai lahir sudah jadi umat Nabi, syukur, alhamdulillah. Ya, syukur, alhamdulillah. Fir'aun itu, Pak, 250 tahun, 350 tahun hidup, mati jua, Pak. Fir'aun ngaku Tuhan, mati jua. Di Amuntai ada ngaku Tuhan. Ngaku Nabi. Ngarannya Nabi Udin. Ya, sudah tuha ada ngaku Nabi. Nah, ditulisi di mesan Nabi Udin. Nabi. Nabi Udin ngaran. Ya jua di mana andakannya kada tahu jua. Ada bae ini. Ya bungul banar hidup. Ya kah, maka itu ada nang umpat, ada nang diumpati, ada nang umpat jua. Ya kah? Maumpati ada, nang diumpati ada jua. Ya kah? Orang punya gawiannya aneh-aneh, banyak tuh yang umpat tuh. Ya lah, kaya di Martapura tuh ada Nusa Indah, ngarannya Wali Galung. Wali Galung, 30 tahun di hutan, sembahyang kada, napa kada, mencari kayu banar eh. Keluar dari hutan bulik harus jadi wali, wali kayu. Ada jua nang kaya itu mah. Banyak nang datang ke sana. Padahal apa? Sembahyang kada orang, bakamih babarang aja. Kenapa jadi tahu, Bib? Kakak ulun ke sana. Kakak ulun ke sana menyaksikan benar ya. Bujur kada nih wali. Di hadapan orang, orang minta banjar berapa bakamih di hadapannya. Mana nang wali itu? Mandi kada. Beribadah kada, sembahyang kada, banyak hanya wali. Wali bungul. Ada kaya itu baheran wahini ini, napa kada paham jua, bingung ulun wahini ini. Napa? Makanya napa? Umpat orang yang meumpati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umpat orang yang sejalur dengan ajaran Rasul, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Umpati, pingkuti bujur-bujur tuh. Itu yang akan membawa, menuntun kalian ke surganya Allah. Itu yang akan menuntun kalian akan bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikuti, ikuti mereka. Ini jangan pernah ke lain, ajarannya menyimpang, jangan pernah diumpati. Bah, wahini ini banyak, banyak yang betahlilan padahalnya bid'ah ada, nang bemaulidan padahalnya bid'ah ada, nang ziarah kubur padahalnya bid'ah ada jua, ziarah kubur padahalnya bid'ah ada jua. Padahal Al-Imam Haddad dalam kitabnya, dalam kasidahnya, beliau mengatakan, "Ala ha ya bahat man zarahum fis sidqi wandar ilaihi mu'tali kullu matlubu tayassar." Paham lah? Ini kan kisahnya. Kada paham jua. Ala ha ya bahat man zarahum fis sidqi wandar ilaihi mu'tali kullu matlubu tayassar. Ala ya Allah bi nadhra min al-ainir rahimah tudawi kulla ma bi saqima. Ala ya Allah bi nadhra. Masya Allah. Rancak aja baca, tapi kada paham. Nah, apa jadi Imam Haddad? Kalau pian bisi hajat apa? Ya kan? Bisi kepentingan apa? Bawa ziarah ke makam orang soleh. Minta doa. Laulal ahya lahalakal amwat. Kalau bukan yang hidup, yang meninggal akan binasa. Kok bisa seperti itu, wahai Rasulullah? Siapa yang mendoakan orang yang meninggal kalau bukan yang hidup? Datang bubuhan-bubuhan RCTI ngintu, ha, no. Dipadahakannya napa? Bid'ah ziarah kubur. Bah. Ziarah kubur munnya berdoa bahimat kada sampai jar. Bah. Jadi kita nang ziarah Wali Songo, ziarah kepada makam Rasulullah di Madinah sana, dipadahakannya kada sampai doanya. Bah, apa ziarah? Ada yang madahi, ban siapa? RCTI. Rombongan celana tinggi. RCTI. RCTI rombongan celana tinggi. Bubuhan pacetung, pasukan celana gantung. Ziarah kubur mananya bid'ah. Ulun bahaya pernah ada tamu di rumah. Rumah ulun ada tamu. Di rumah ada tamu. Tamunya ya itu pang. Tamu, tamu di rumah bae. Ya dengar kan? Ini bujuran bender ketawa ya. Ya kan? Bujuran. Ada tamu di rumah. Tamunya orang. Nyata, eh. Paham tampar. Ada tamu di rumah ya bubuhan tadi tuh. Jadi itu deh. Ya, assalamualaikum, Bib. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, ulun paling himung ada nang kaya itu. Masuk ke rumah. Masuk. Waalaikum, Bib. Waalaikumsalam. Buka lawang. Masuk ke dalam. Masuk, masuk, masuk. Masuk berataan. Benam bae betujuh ke rumah. Masuk. Ulun turungi bae es jus, es krim, nah, teh kotak, es susu. Ulun julungi kopi susu, ulun julungi berataan anggur kelengkeng, buah pir, ulun julungi berataan bae. Itu di rumah lah. Di sini kada ada lalu. Karing lalu, pangerai ada, kambung parut minum banyu. Ini tuan rumah aja udah paham. Ya kan, pulang haji berapa kali sudah, nukar aja kada kawa. Ada apa aja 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 lah. Orang aja aja pokoknya wah kelengkeng aja nah. Orang dimakan tisu aja. Kanyang kanyang kanyang. Kambung parut minum banyu aja berapa botol disurung tarus. Ya kan? Kembang. Sama kaya orang beranak datang ke rumah ulun. Nah, datang ke rumah ulun orang beranak minta banyu, ulun surungi galon, suruh bawa bulik. Ya kan? Alhamdulillah, Bebe, anak ulun, Bebe, sudah keluar jar. Napa? Larut, Bebe, jar. Kebanyakan minum banyu, larut. Ada beranak lagi, larut. Ya kan? Ini datang baik ke rumah ulun. Datang ke rumah ulun. Guru, berani, Guru? Datang kepada ulun. Ya kan? Assalamualaikum, waalaikumsalam. Duduk, nah, bekisah, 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 panjang lebar. Ujung-ujungannya mengisahkan kuitan masing-masing. Beb, kuitan pian ada lah? Ya ulun, kuitan ulun sudah meninggal dunia. Lawas sudah. Kadada sudah, selama ulun ke Banjarmasin ni kuitan sudah meninggal. Oh iyalah, Beb, rancak lah, Beb, pian ziarah. Nyata ai. Kuitan. Mau lah kada ziarah. Biarpun jauh, kuitan tetap kita doakan dari rumah. Iyalah. Oh, iyalah, Beb. Sampai lah, Beb. Nyata ai. Mau lah kada sampai, jar ulun. Iyalah, kubur. Iyalah. Nah, dapat berkah orang-orang soleh. Ziarah, apalagi kuitan kita meninggal dunia. Ziarah. Paling kada munnya jauh, napa, Beb? Bacakan Yasin. Munnya kada kawa setiap hari, setiap malam Jumat. Senin, malam Jumat. Hah? Senin nah. Nyasar pandir aja nih. Ya, malam Jumat. Hari Kamis malam Jumat. Malam Jumat, Maghrib, Isya. Ya kah? Buka Al-Quran, baca Yasin, tahlil, cucul dupa. Pian tahu dupa lah? Nang baasap tuh. Itu dupa ngarannya. Amunnya kurang kencang asapnya, rumah pian cucul. Cucul, doakan kuitan. Ya kah? Mudahan kuitan masuk surga, kuburannya diluaskan Allah. Raudhah min riyadil jannah. Inggih lah, Beb. Inggih, jar ulun. Lalu inya bapadah lawan ulun napa, Beb, Beb, setahu ulun, Beb, doa di kubur tu, Beb, kada sampai jar. Setahu ulun, doa di kubur tu, Beb, kada sampai jar. Oh, itulah, jar ulun. Sokun bae dilawan. Kada kawa. Ulun ni kada kawa dipandiri kaya itu, Beb. Kalau orang paling ketuju, ulun punya ada orang paling aneh-aneh itu, rumah paling ketuju. Ya kah? Beb, setahu ulun, doa di kubur kada sampai, Beb. Oh, itu lah. Nah, kaya ini ja, loh. Kaya ini ja. Ulun batakun wahini lawan pian. Tadi pian batakun lawan ulun, wahini ulun handak batakun lawan pian. Ah, kuitan pian masih ada lah, jar ulun. Kuitan ulun, Beb, ada, Beb, tapi saikung aja, Beb. Nang lakian, nang binian, Beb, sudah meninggal. Oh, iya kah? Oh, kaya ini aja, jar ulun. Ya kah, ulun doakan kuitan pian yang di kubur, mudah-mudahan masuk neraka jahanam, jar ulun. Mudahan kuburan orang kuitan pian disiksa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dimasukkan neraka jahanam. Anu sarik? Sarik. Tadi kan madahi lawan ulun, Beb, doa di kubur tu kada sampai. Jadi terserah ulun ai. Ulun berdoa napa lah, nya doanya kada sampai jua. Makanya ulun doakan, mudahan masuk neraka jahanam. Anu sariknya, langsung bulik bae. Kada assalamualaikum lagi. Banyu kada diminum. Alhamdulillah. Sampai wahini kada sing cungulan lagi. Nah, gitu. Nah, makanya tuh, yang pina aneh-aneh hidup di dunia nih. Umpati Rasulullah, umpati orang yang umpat lawan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kalau ada orang yang kada pernah umpat lawan Rasulullah, siapa pun itu, biar bolangnya kena kayak kardus Aqua ganalnya, habib kah, kiai kah, ustad kah, dari mana kah datangnya, amunnya keluar dari Ahlus Sunnah wal Jamaah, jangan diumpati. Apalagi zuriat Nabi, Alawi, alladzi la yasluk thariqa abaihi, ma huwa Alawi. Seorang habaib, zuriat Nabi, kalau keluar daripada ajaran Rasulullah, Ahlus Sunnah wal Jamaah, ma huwa Alawi, bukan daripada golongan habaib. Itu yang mengatakan siapa? Habib Ali Habsyi, pengarang Maulid tuh. Lain ulun. Ulun menyampaikan bener ai. Serah pian ai. Kenapa jangan? Masalah bujur jua. Ini hati-hati, Pak. Intabih kata Rasulullah, hidup di dunia ini jangan pina macam-macam. Kita ni handak mati berataan, Pak. Handak mati. Manusia tuh kalau sudah mati, sambatannya saikung aja. Ya kah? Sambatannya satu aja. Apa, Bib? Mayyit. Mayyit itu bahasa Arab. Artinya apa? Bangkai. Tahu kah? Nah, mayyit itu bangkai. Artinya manusia munnya kada manfaat dunia sampai akhirat, matinya jadi bangkai. Bangkai. Coba lihat manusia nih. Ya kah? Lain pada ayam bae, pian tahu ayam lah. Ayam bae, munnya lagi hidup, ayam pang. Munnya mati, banyak, ada ayam goreng, ayam presto, ayam penyet, ayam kalasan, ayam dongkrek. Mana ada? Pak Haji bisa makan ayam. Ayam dongkrak ada, Pak Haji. Ayamnya didongkrak. Ya, Pak, banyak. Ya, Pak, makanya jangan pernah batingkah. Amunnya kita manusia nih, munnya handak mati jua hidup, jangan batingkah. Batingkah banar, bahimat hidup. Mbah. Pian tahu sapi lah, Pak? Sapi itu, Pak, munnya mati disembelih orang, kepalanya payu dijual orang. Kira-kira munnya pian mati, kepala pian digantung di pasar, siapa nah nukari? Bukan orang tua. Hantu di pasar. Setahun, 2 tahun kada tutup pasar, kada dibukaan, hantu. Coba munnya sapi digantung di pasar. Wah, ini bagus banar nih, kulitnya banyak nih. Baik. Nah, kulit sapi, Pak, sekilo 17.000 ini. Kulit sapi. Kulit pian. Siapa nang nukari? Apalagi nang tuha begitu. Kadaluarsa ya. Tanggalnya habis. Yang nang diulah terbang tuh kayak kulit sapi, kulit kambing nang diulah. Coba kulit pian, ulah terbang. Sakali napak, rabit. Kenapa? Kada bagiji. Makanannya sayur, tempe, tahu. Sugih, tempe, tahu, sayur, tarung, tarung, tahu, tempe, sarung, sarung, sabata, sayur, tarung, tarung, sarung, tempe, sayur, sayur, tempe, tahu, tarung, tayo, astagfirullah, sayur, sayur, sabulanan nang tu jar dimakan, stroke serumahan. Sugih dimakan di tempe, tahu, tarung hari-hari, kaya itu aja. Makanya jangan sombong, jangan. Menyerang sombong tuh berdiri di kaca, ya kan? Seorang bekaca, bukan siapa? Mati jua. Bayi, baik bayi belum lahir, ya kan? Babinian batianan yang rancak biasanya, ya kan? Nya babinian biasanya rancak batianan. Mana ada lakian? Orang ada nang mau ke rumah ulun minta banyu, lakian, pian doakan lah, mudahan ulun beranakan jar. Kurang ajar banar. Lakian minta banyu ke rumah, pian doakan mudahan ulun beranakan jar. Jangan bawa bini cocok. Inya sorangan bapadah. Mana ada lakian beranak? Ya kah? Nah, bayi, baik, bayi, bayi. Anakan bayi, bibinian, bibinian ha, batianan. Ya kah? Bibinian batianan. Ganal parutnya. Yang ada batianan tuh kurus. Baganal. Ya kah? Baganal parut. Kadang-kadang mohon maaf pula, mohon maaf, belum beranak lagi, anaknya sudah mati dalam parut. Ada. Ada lah. Mana muntai ini? Pak, bayi dalam parut belum beranak, kadang-kadang ada yang mati. Bujur lah. Nah, ya kaya itu. Sautik jangan. Kita pahami jua. Pendiri kok. Tak bagi paham lah. Ada aja. Kenapa jadi nungut-nungut? Mahimungi Habib benar aja. Iya, bukan di muka-muka ada. Mbak, bayi ada yang belum lahir, mati. Ada yang sudah lahir, mati. Sehari, 2 hari, mati. 10 tahun, 15 tahun, mati. 20 tahun, 40, mati. 50, 60, maginnya. Mati. 60, baina sittin wa sab'in. 60, 70, selebihnya taqabbalallahu minkum. Jadi jangan berharap kita tuh panjang umur, masih muda, Bib, jangan. Ya, Rasulullah tuh, Pak, lebih ketuju orang ini kalau diberi kesehatan oleh Allah, anum, muda, syabbun nasya'a fi ibadatillah. Pemuda yang digunakan masa mudanya untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sudah kena tuha, hanyar. Banyak baini bae ulun menemui semalam ada orang datang kepada ulun, Bib, minta dikirakan orangnya nak meninggal dunia. Kada kawa baucap ai. Handak baucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah aja kada kawa baucap. Artinya napa, Bib? Kada dijadikan kebiasaan. Dalam hidupnya tuh gawe maksiat aja. Kalau sudah handak garing, handak mati, handak meninggal dunia, hanyar ingat lawan Allah. Itu orang wahini tuh. Coba lihat. Orang wahini kaya kada supan lagi. Lawan pakaian, lawan kopiah haji, lawan tapih, kada supan lagi. Buktinya napa, Bib? Banyak orang nang bakopiah haji, batapih, Baju takwa, duduk di warung-warung ramang-ramang, jablay banyak. Banyak. Maka kadang-kadang orang tuha, giginya tinggal dua, bila handak meninggal dunia, bau tanah, maksiat ja lagi digawi. Orkesan badangdutan bakaraoke sudahnya jua. Ada bebinian nang pina salawar-salawar handap-handap, bahimat bajoget di muka panggung. Ya kah? Menyawer-nyawer pian, bungul mana hidup. Apa ada manusia nang kaya itu nang itu? Merasa bangga sudah dirinya kalau merasa banyak duit. Kalau pina banar ai, kalau pina banar ai kena bala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, kena ujian musibah dari Allah, hanyar ingat lawan Allah. Ini makanya kenapa, Pak? I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abadan wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Carilah olehmu untuk kebahagiaan duniamu seakan-akan engkau akan hidup selama-lamanya. Wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Beramal untuk akhiratmu seakan-akan besok kau akan meninggal dunia. Orang punya ingat lawan mati, Pak, rajin tuh ibadah, rajin tuh ke masjid. Coba kada ingat lawan mati, ini santai aja. Ini kalau sudah sekarat hanyar nak ngajiakan lah, nak zikirakan, nak tasbih. Itu pang sudah kebiasaan kita nih. Kenapa? Terlalu meremehkan, terlalu meremehkan ajarannya Rasulullah, terlalu meremehkan kecintaannya kepada ulama. Sehingga kenapa? Kadang-kadang, bah, percuma aja duduk nang nintu-nintu aja. Mencari ilmu, nang nintu-nintu aja, percuma aja. Ada jua nang mainan kaya itu. Ya Allah, ya Karim, Pak, kita hidup nih handak dapat ganjaran, handak dapat pahala dari Allah. Rezeki ini handak bagus, handak datang tarus rezeki, handak bahagia, handak senang bukan saja di dunia, di akhirat handak senang dunia, akhirat handak bahagia. Banyak orang nang bahagia di dunia, tapi di akhirat sengsara. Banyak apa, Bib? Orang sugih tapi api, ya toh? Orang sugih tapi engken, ya toh? Ya kah? Mun diundang maulitan, ada acara di tempat tetangga, oh, talinganya merasa panas. Ya kah? Coba menyalur orkesan dangdutan sampai jam 1, 2 malam, lihatkannya aja, nyarinya lagi, mic-nya kurang bagus jar. Ujar nih, ujar. Ada jua, ya itu kebanyakan setannya sudah. Ya kah? Kebanyakan setannya sudah. Makanya sedang-sedang hidup kita nih, Pak. Sedang-sedang, jangan cuma kita duduk hadir di suatu majlis semacam-macam ini, tapi koreksi, introspeksi diri kita. Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang yang cerdik, punya akal, punya pikiran, manusia yang hidup dalam kesehariannya pandai mengoreksi dirinya sendiri. Kalau ulun ini banyak dosa kepada Allah, banyak maksiat kepada Allah, sampai kapan ulun ini bisa membahagiakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memanjangkan umur kita. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala meluaskan rezeki kita. Semoga segala hajat-hajat kita dikabulkan Allah. Meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Bertemu dengan orang-orang yang saleh. Bertemu dengan saleh ibnu saleh, yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala mengumpulkan kita kelak di akhirat bersama dengan Rasulullah. Bangga kita mempunyai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Rasulullah bisa memandang kita, Rasulullah mengakui kita sebagai umatnya. Dan insya Allah mudah-mudahan segala apa yang kita hajatkan dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. ربنا، ربنا، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي المحشر حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Kurang lebihnya minta maaf, minta halal, minta ridha. Dunia akhirat lawan pian sabarataan, hadza minni wal afwu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali kami ucapkan terima kasih kepada Al Habib Mustafa.